sebelum kita berangkat kita berdoa dulu ya. Sudah siap berdoa? Ke atas sekarang bikinan.
Jujur aku anak desa, dapat dibilang cah deso. Tapi aku bangga, memang di desa tak seramai di kota. Tempat hiburan hampir tidak ada. Signal saja kadang sulit untuk online di beberapa tempat tertentu. Tapi hal-hal itu terkadang membuat kita mengingat keagungan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di pagi hari, di sore hari, di malam hari, bahkan setiap saat kita seakan diingatkan tentang ayat-ayatnya yang suci. Beda lagi ketika aku di perantauan dulu, melihat terbit saja terhalang tingginya gedung, manisnya senja terdiam oleh riuhnya lalu lintas, dan kesunyian malam terkadang pecah oleh segerombolan manusia lengkap dengan kata-kata toksiknya. Lebih baik di sini, rumah kita sendiri. Begitulah tak sengaja lirik itu melintas di benakku. Apa sih paling berarti? Apakah yang paling berarti dalam hidup ini? Akankah cinta dan kasih sayang? Akankah harta yang melimpah? Akankah sebuah tahta yang tinggi? Akankah istri yang solehah? Akankah anak-anak pembawa kesejukan? Bukan itu semua. Tapi yang lebih berharga dari emas sepenuh bumi, meskipun diberikan bulan dan matahari di kedua tangan kanan dan kiri, tidak akan dapat menukarnya. Semua itu memang berarti, tapi tanpa iman, semua itu bukan apa-apa.